Chinram Au Aw thazaang in rak pe ringringtu pawl nan zaten cibai. Tuini hi December ni 17, 2025 a si ih zinglam hrang thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu SRA thu ah CB ṭongkam, New Chinland Congress Party in Chin mipi pawl hnenah vote an hawl. Ralhrang bom thlakmi ah mipi menmen mi pakua an thi. KNLA hnenah ralkap thar panga an pe aw. Nataling peng ah ralbawi pakhat telin minung 12 an thi ih meithal zun li le ralthuam pawl an long. Ralhrang pali an thi timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. SRA thu ah CB ṭongkam. Ṭhalpau dothlengnak hmasawn thei ding tumtah in kan ruahdan, kan policy pawl vei tampi kan rel hnuah Spring Revolution Alliance, SRA ding kan si, tiah CB thupuangtu Salai Yaw Mang in a sim. Chin Unauza CB thupuangtu Salai Yaw Mang cun, kannih CB cun SRA a tel ve dingin kanmah sungah tonawknak thurelkhawmnak kan neihnak rei zo. Tubaite ih thil cangmi a si lo. A hlanpi ihsin an ruahdan, an pomdan ziangvek a si ti le ziangtin kan kom aw ding, ziangvek policy ah ha hram kan bun ding tiin vei tampi kan relkhawm hnuah ṭhalpau dothlengnak hmasawn thei dingin ziang kan tuah ding, ziangtin kan hruai lut aw ding tiin pakhat le pakhat kan ruah hnuah kan din tlangmi a si, tiah Chin World Media a sim. Ṭhalpau dothlengnak ralkap pakhat din thei ding tumtah in dothlengnak sualtu pawlkom pasarih pawl cun tuikum May thla ihsi thokin tonawknak nei in hram an rak ṭo thok ih November thla zarhkhatnak ah khan pawlkom dang 14 pawl thawn thurelkhawmnak an nei thei. Cumi ihsin November ni 21 in an thok ih ni thum sung conference tuah in pawlkom 19 pawl thawn SRA an din suak ngah thei, tiah December ni 15 ah khan SRA cun mipi theihternak an nei. SRA ah hin BPLA, KNDF, CB, MSRF, YA, YDF, 96 Soldier PDF, SAF, DPLF, BA, BLDF, FFD, GZA, KNDF, KRF, Makui PDF, NLA, PNDF KK, PPDF KD le Sakai PDF pawl tla an tel. Tui an din tharmi pawlkom sung ih tel dothlengnak sualtu pawl cu tlangpar le hmunrawn ih dothlengnak sualtu mipi ralkap pawl an si ih rualva thum pawl ih rualpi ṭha pawl thawn an din khawmmi khal a si. Tui a ra tel thei hrih lotu pawlkom dang pawl khal dan kan neihmi vekin kan sawm vivo ding ih hmailam hnaṭuan pawl khalah theitawk kan suah ding, tiah SRA cun an thusuahmi sungah an tarlang. New Chinland Congress Party in Chin mipi pawl hnenah vote an hawl. Chin ramkulh sung caan reipi rak cangmi ralbuainak thu pawl le raltlan khuarel dinhmun sia ihsin a zalen theinak dingah a ra dingmi hrilawknak ah maiduh hrilnak hmangin hmailam caan tuah dingah New Chinland Congress Party, NCC, in Chin mipi vote neitu pawl hnenah dilngennak an neih thu an than. Manisun December ni 17 ih mipi an dilmi sungah Chin ramkulh cu tuihlan ah ramdai rak si nain tu ahcun mai hril duh lomi ralbuainak pawl ruangah mipi pawl cu thlaphang zetin harsatnak phunphun an tuar ih sunralnak nasa zet an ton thu an tarlang. New Chinland Congress Party cun tuicang reromi ralbuainak pawl a colh theinak dingah doawknak hi tifelawknak a si lo, tong aw ih biakremawknak lawngin ralbuainak mit thei ding, tiah an sim. Chin mipi pakhat ih vote hi khua pawl ah remdaihnak le ṭhansonak um sal dingin thlacamnak tluk a si vekin nauhak pawl hrang an hmailam caan tuahṭhatnak ding a si, tiah forhfialnak an nei. New Chinland Congress Party, NCC, cun anmah vote pek asile atu vekin mipi tiamkamnak an nei. Pakhatnak, Chin ramkulh hrang a dikmi federal ram din dingin siseh, pahnihnak, hrinhnam pakhat le pakhat tluktlang awknak um dingin siseh, pathumnak, raltlan pawl mai khua le ram ah himten tlung thei dingin le mino pawl hrang fimzirnak le hnaṭuan sersak ding ti pawl an si. Party tumtahmi cu thuneihnak lawng duh ruangah si loin remdaihnak, pehtlaihnak, fimzirnak le harhdamnak pawl khal theitawk ih tuahṭhat an tum thu an sim. Cuih tlunah remdaihnak cu mipi pawl ih sunmang a si. Biakremawknak lawng hi mipi duhmi a si, tiah party in simin mipi sunmang tuahsuak dingin party vote pe aw, ralbuai cawl uh, tiah New Chinland Congress Party Chin ramkulh Hluttaw palai in amai social media ihsin mipi hnenah vote a hawl. Ralhrang bom thlakmi ah mipi menmen mi pakua an thi. Sagaing ramṭhen Suibu peng le Zinmapin peng pawl ah tini zan December ni 15 le mani sun December ni 16 ah khan ralkap commission pawl in raldonak jet fighter telin gyrocopter pawl thawn bom an thlak hrim ruangah phungki pakhat telin mipi menmen mi pakua an thi, tiah buaipitu pawl in an sim. Suibu peng nisuah sak lam le nisuah thlang lam pawl ah mizan December ni 16 zinglam nazi 10 ihsin sun nazi 1 hrawng tiang ralkap commission pawl in raldonak jet fighter pali, gyrocopter pathum thawn bom an thlak hrim ruangah phungki pakhat telin tualsungmi pathum an thi, tiah World Informational Network in thu an suah. Suibu peng nisuah thlang lam cu Mungyua hrambun nitlak sak lam ralhrang hmunpi ihsin gyrocopter pathum thawn mani sun nazi 12 le minit 30 kiangkap hrawngah bom an thlak hrim ih lamzin ah phungki pakhat le tualsungmi pathum thi in mi pali in hriamhma an tuar vekin motor pathum a kang ih motor ṭhenkhat khal a siat, tiah World Informational Network ih ṭuanvo neitu in a sim. Thu kan theih dan ahcun Suibu peng thlang lam Tecun khuataw ah an thlak. Phungki pakhat le tualsungmi pathum an thi tiin kan thei. Hriamhma ngah pakhat cu a ke tan a ṭul ding an ti. Suibu peng sak lam ih diesel phur motor pathum a kang. Tualsungmi pakhat in hriamhma ngah an ti, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Cuvek thotho in Zinmapin peng khalah tini zan December ni 15 zingah ralkap commission pawl in tualsung hriamkai pawl meeting an nei laifang raldonak jet fighter thawn bom an run thlak ih minung paruk an thi, tiah tualsungmi pawl in an sim. KNLA hnenah ralkap thar panga an pe aw. Paku ramṭhen Ngiaulipin pengkulh Mu pengah ralkap commission ih Khalaya 30 le Khamaya 439 battalion pawl ihsin ralhrang pawl in an duh lo na cingih an kaihmi ralkap thar panga an tlan ih KNLA hnenah an pe aw, tiah Central KNU in thu an suah. Mizan December ni 16 ah khan KNU hmunram Mu peng hrambun KNLA Battalion 8 hnenah ralkap commission ih Khalaya 30 le Khamaya 439 battalion pawl ihsin ralhrang pawl in an duh lo na cingih an kaihmi ralkap thar panga an pe aw. Ralkap thar panga cu Thian Nging Zaw kum 21, Aung Phiu U kum 35, Ye Mong Mong kum 32, Bu Bu Hing kum 24 le Aung Lin Tet kum 36 pawl an si. Himi ralkap thar pawl cu ralhrang pawl in an duh lo na cingih an kaihmi ralkap thar an si ih KNU khal in dan vekin ṭhaten an rak zoh. Ralkap sung ih tanglai mai duhthlannak tel loin lo thei lo ih ralkap an ṭuantermi ralkap thar pawl dinhmun in mai kiangkap ih um dothlengnak sualtu pawl hnenah ralthuam thlak in pe aw zangzang uh. Nan pe aw duh lo ih kan lo kai ngah asile ralkaih dan vekin zoh nan si ding. Ṭhaten nan pe aw ih ralthuam nan thlak a si ahcun kannih khal in ṭhaten kan lo zoh ve ding. Hmun dang feh nan duh a si khalle kan lo tawlrel sak thluh ding, tiah KNU cun an thusuahmi sungah an tarlang. Natalim pengah ralbawi pakhat telin minung 12 an thi ih meithal zun li le ralthuam pawl an long. Paku ramṭhen Natalim peng sung ih lut hmunram nor ralhrang pawl cu PDF ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap ih ralbawi pakhat telin minung 12 an thih tlunah meithal zun li le ralthuam pawl an long ngah, tiah Battalion 3801 Deputy Battalion Commander Ye Bo Ngi Ngi in a sim. Kan dung December ni 12 zan ah khan PDF ṭangrual pawl le Natalim peng sung ih lut ralhrang ralkap 70 rual lai an kap aw. Doawknak sungah ralhrang lam ihsin ralbawi pakhat telin minung 11 rori an thi ih hriamhma ngah khal an tam. PDF ṭangrual lam khalah paralṭha pakhat in ram le miphun hrang a nun a hlan ve ih paralṭha pakhat in hriamhma a ngah. Ralhrang pawl cu an tuarnak neknek ih dung an sip thluh. Ralhrang pawl kut sung ihsin PDF ṭangrual pawl in meithal zun li le ralthuam tampi an long ngah. Natalin peng Damange khua ih lut ralhrang pawl an si. Lamzin ah kan rak kap ih minung 11 rori an thi. Ralkap commission pawl in an tefa rual pawl an tuarnat tuk ruangah vanzam le ralthuampi pawl hmangin Damange khua bom an thlak ih khuasung inn pawl a siat, tiah PDF hotu cun a sim. Kan dung December ni 14 khalah Damange khua doawknak ihsin tlansuak ralhrang pakhat le PDF pawl an tong aw ih paralṭha pawl in an kap that bet. Ralhrang pawl an um lai ruangah mipi kan fimkhur a ṭul. Ralhrang pawl hin hmunram nor lawng si loin vanzam le paramotor pawl hmangin bom in thlak rero. Curuangah mipi pawl khal leikhur lai cia dingah le ralhrang kiangah um lo dingin kan fimkhur a ṭul, tiah Yebong Ngingi cun a sim. Hi raldonak cu Paku ramṭhen PDF number 2 operation hmunram Byuha 22 hnuai ih Battalion TA01, Company 2, Company 3, Company 4, Company 6, Company 7, Drone Battalion, Battalion TA02, Company 1, Spring B UAV Force, Natalin Pakapha le Zikung Pakapha pawl in ṭangrual ih an rak do khawmmi a si. Ralhrang pali an thi. Manli ramṭhen Ceuparong peng Inpinci khua ih lut hmunram nor ralhrang pawl cu lamzin ah an rak kap ih ralhrang pali an thi, tiah PDF hotu in a sim. December ni 6 zinglam nazi 8 le minit 30 hrawng ah khan PDF ṭangrual pawl le Ceuparong peng Inpinci khua ih lut ralhrang ralkap 80 rual lai an kap aw. Kahdonak ah ralhrang pali an thi ih hriamhma ngah khal an tam. Do awknak suah hnu ralhrang pawl in Inpinci khua an luhcilh ih inn an ursak. Tualsungmi pahnih khal an kai ih an hrem ciamco hnuah ralphaw dingah an hruai cih. Ralhrang pawl Ceuparong in an ra ih Sungkhua an kom aw. Cutawk ihsin Burli in an pok ih Inpinci khua an ram. Ralhrang pawl le check gate kiltu paralṭha pawl an kap aw ih minung kan thlau awk tuk ruangah dung kan sip thluh. Tawkfang in kan rualpi pawl an rung thleng ih khuataw ah kan kap aw sal, tiah ṭuanvo neitu cun a sim. Ralhrang pawl in ralphaw ding an hruaimi minung pahnih cu Ceuparong khuapi ah an hei hruai ih minung pakhat ah ting 200 in an tlenter. Tangka an pek hnu December ni 8 ah an rak thlah sal, tiah khuami pawl in an sim. Hi raldonak cu LPDF, Cho peng Pakapha, Nyaung U peng PDF Battalion 4 le North Chair Guerrilla Force pawl in ṭangrual ih an rak do khawmmi a si. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Zanlam ah thuthang thar dang thawn kan tong leh sal ding.